He tahua ngore i whakaarahia ake e te whānau o Moana-nui-ā-Kiwa Ngarimu hei āwhina i ngā tamariki a ngā morehu hōia o te 28, arā kia eke atu ai rātou ki te taumata i ngā mahi i te kura tuarua. Ināianei kei te toro atu te ringa whiti o te tahua ngore nei ki ngā ākonga e whakaoti ana i wā rātou tohu mātauranga ki roto i ngā whare wānanga o te motu. 10,000 tāra te wāriu o te karahipi a Ngārimu. Mō Kāwiti Waetford, tētahi o ngā tokowhitu i whakahōnoretia i te rā nei, kua tutuki āna mahi pūoro. Ka hoki ngā mahara ki a rātou me tērā reanga tāngata, tērā reanga, tērā whakatupuranga Ka, ka pupū mai a, te aroha, ka pupū mai te, te hari o te koa a, ki te whiwhi i tēnei taonga, nō rātou anō te whakaaro nui, ngā mōrehu rātou mā, nā reira, āe, he, he mea, he mea nui. He whakatinana i tētahi kaupapa hou hei tiaki i te hauora ā-hinengaro o te iwi te tino pūtake o ngā mahi a Diana Rangihuna. He kaupapa miharo, kaupapa tino nui mō ngā hoia o mua, kia maumahara rātou, āe. Mō tēnei o ngā hautipua o te ao whutupōro, he whakatū mahere hiki i te mana o te hunga taiohi, te ngako o tāna tohu. Ā, mīharo, he hōnore tino nui tēnei mōku, ā, mō mātou katoa ngā mea whiwhi karihipi i tēnei rā. Ā, mōhio tonu tātou, te taumaha o tēnei mahi, te whai i te mātauranga, ā, e tika ana te kōrero a wā tātou matua tipuna, ā, mā te huruhuru ka rere te manu. Ko te Tāhuhu o te Mātauranga me te Poari Kaitiaki, te karahipi a Ngārimu, ngā kaiwhakarite, ko wai ka whiwhi. I tēnei rā, kua whakawhiwhia ki a mātou te, tēnei karahipi e whakanui ana i a ia, nō reira ko tā mātou he, he whai i wana tapuae, ā, ki te tuku i ō mātou katoa, tinana, hinengaro, hei oranga mō tō tāua iwi Māori, otirā kia whai wāhi anō hoki ki te mātauranga whānui o Aotearoa. Te whakapono a te Minita Mātauranga he kaupapa tēnei hei tuapapa mō te oranga o te mātauranga Māori. Joe Glenn, Te Karere.